Partij genoten, beppers, pradangasa, lekidema fu Yorubi partij bep, befini fanodu, fu kon sociality na unu. En a taki sa wan takanga uja, na aanleiding fu a taki, so be abi na ngadi barada fu. Abob si, de fambe te wa fesik ba, dan abob be actionu fu een gesprek, omdat de fini taki ayudo fu anga ding wakai ni wamboto so bon fu roko sama en mi kan te yu taki a gesprek dati a wiki samsa da taki dati fin de plaats a dele kaati fu beb be de onderleiding fu misrefi en a ondervoering fu beb na de trabostusleden fu abob si iba bi masa Brunswijk meneer B na on tutra membre fa bestuur fu abob ook de ondervoerder met denki masra kambil. En le fade be aksu de be tejunu na so de kon aksunu de teju taki de wani defini fanodu taki umusu brasa usrefi bepanga abob ay ni ko taki in het belang fu a samenleving maar voor kuji buskonde en mi kan teju taki a aksi disi de be aksu ba a moment sa arekere yabe sete ma a verschil voor actie voor bifo na nga dufu no na dati di be actie wa eerste instantie abide taki na gama fu di tabiki ne be sene den taki ala fati den ko taka nga beb fu ko samo be du wo ko se kasani te do wan pisina pe ne de te yu tak da pu euro ko moro na nga beb le fa be saga information dati be jugba pe abigi man fu abo be tem tak de bakama fi no be wani de be woro ka nga beb manomi den takile sa tego ko sien trafasi en de tego bakataki o membe fu beb wani en drai baka ja partij en de wani sluide aan abo maar de no fena sandati boom dus vandada de contacti na beb en de fambe tego wa fesik ba ube ko arki en ugo arki en taki disi finde pesi tapu en rustig fasi a mo fo so meki na usrefi na dati wantra gesprek o fin de plaats, maar before gesprek dat die fin de plaats, dat unu fu beb, o proberi ala moiti, sauman fu in oso fu fitina nga usrefi, fu nam kude edepisi, o fita nga usrefi, maar unu leki membre fu a organisatie, de signalen fu nu, de praxeri fu nu, de concern fu nu, ame kantaki, we jere ding en wo tek de mee. Want te yu taki eigenlijk, una wa parte in oppositie. Maar den boom zou doet die a coalitie ja zo adape fushi ja adape fuyere we kan begin nanga daar regeren ja sete dat ja president sondro beb a president nanga vice president fa kondre ja nobo ma kise in assemblée woro ko kisa president na assemblée woro ko kisa a vice president na assemblée tous les ici o sorgo dat ja adena voorzitter kise in assemblée ook to althans o werken mee Masra Brunswijk bij de eerste en voorzitter van assemblee, Bakarati Masra B, voorzitter van assemblee. Maar ook zou ook een partij en een oppositie. Maar als je een partij zou daar in de oppositie ook solitaire. Maar nooit een partij bep en een arrekeer periode ja Santori Brunswijk, hoe stemt tegen een wet. Meer dan 80% voor de wet zou de chakong in de assemblee, hoe behandelen in de assemblee, bep stemt voor. De trouwwet zou nog stem voor, kan je ook zeggen nee, uno agri na de standaard dat opogwe, omdat dat betekent dat je onthoud voor stem, dat we was stem voor, was stem tegen, dat je no stem voor, je no stem tegen, dat enige feit zou je hebben doen, dat je teki tas, teki bagasi, dat ik moet uitasal. Want trasani, zou want tel tang na aussi a bokrouting voor a regering die 2020, a bokrouting voor a regering die 2021, ala de bokrouting dat je stem voor. O stem voor sefi ja aanpassing programma voor arrekeren die ze kali herstelplan PD taki do gwa IMF en do sorgu taki alasani woko boom o teya president ja na di garantie sai junu taki musu tai bere fu akondre kom boom daarom we stem voor en o stem voor dus telek no arrekeren ja no kan taki uno jiden ak nodige KB uno jiden anodige ahala voor de doel die wroko aini abelang voor umama en lobi sranang. We hopen dat je in boskopo de duidelijk, maar leek zou taki we actie voor potu vertrouw aini uw bestuur. Unogo duansani
sano bung ji a organisatie uiteraard o arki unu en akantaki minanga usrefi no tak direct moro ma usabi de fasi form cha usrefi pour de informatie comité a edpc fu apartheid u de hoop taka informatie bi de duidelijk en u wani taku tangi bedankt en nogmaals bedankt.